Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъ абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстон раздӕр ӕмӕ ныр. Забайкальский крайы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Андрей Гурулев йӕ тӕлмӕнты фӕдыл радзырдта нӕ телеканалӕн йӕ интервьюйы. Стыр ахуыргонд Абайты Васойы зонадон куыстытӕ ӕрӕмбырд кӕныны фӕдыл стыр куыст. Бибылты Анатолий фембӕлд профессор Битарты Зояимӕ. Гом дуӕртты бон. Ахуыргӕнинӕгтӕ базонгӕ сты ӕвзонг техникты станцӕйы архайдимӕ. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаджы кафедрӕйы профессор Битарты Зояимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Битарты Зояйӕн, зындгонд ахуыргонд, ирайнаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгты иртасӕг Абайты Васойы зонадон куыстытӕ ӕмӕ ахуыргонды фӕдыл мысинӕгтӕ ӕрӕмбырд кӕныны, афтӕ ма чиныг «Фарн Вассо» рауадзыны фӕдыл цы стыр куыст бакодта, уый тыххӕй. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ахӕм егъау куыст кӕй бакодтой, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, махӕн Абайты Васо сӕгӕйдӕр фӕрнджын адӕймаг у. Ӕмӕ йӕ иууылдӕр нымайӕм нӕ филологияйы, лингвистикӕйы мӕсыг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм стыр куыст кӕсы Ары Васойы ном дӕр, стӕй йӕ уынын кӕнӕ Васо чи уыдис, махӕн цы у ӕмӕ цы куыст бакодта, цы джыртын бакодта, уыдон кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕйрагдӕр ирон адӕмӕн у. Ныхас кодтам, уӕд мын ды зӕгътай, ома ерынтӕккӕ иранисттӕ махмӕ афтӕ куы сисӕм, уӕд нӕм нӕй. Нӕй дӕ. Ӕмӕ уый афтӕ кӕд махӕн нӕ ӕвзаг хауы иранский къордмӕ, иранский къордмӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн мах хъӕуы ахуыргӕндтӕ кӕсы ноджы арфдӕр, арфдӕр архайджысты, сахуыр кӕнджысты мӕ ноджы райхалджысты ирон ӕвзагӕн йӕ рӕсугъддзинад, йӕ истори, йӕ бындур. Ӕмӕ уӕд ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ Васойы архайд ӕмӕ Васойы куыст сӕфт нӕ уыди. Мӕ цӕмӕй ахӕм куыст уа, уый тыххӕй та ӕвӕццӕгӕн мах ерынтӕккӕ университеты, нӕхи университеты цы фӕсивӕд ахуыр кӕна, уыдонӕй дӕр хъӕуы равзарын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн скъолаты ирон ӕвзагмӕ чи у ввахсы, уыдонӕй дӕр ӕмӕ сӕ скъолайы кӕнын хъӕуы кусы фӕндагыл. Битарты Зоя бузныджы ныхӕстӕ загъта, чиныгӕн ӕрмӕг чи радта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр, афтӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕгӕн дӕр, чиныг рауадзынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй, кӕцы мыхуыры рацыд 500 экземплярӕй. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ацы хъуыддаджы тыххӕй финансон фӕрӕзтӕ кӕй рахицӕн кодта хӕрзаудӕн фонд «Алани иудзинад», кӕцыйы сфидаргӕнӕг у Бибылты Анатоли. Сымах нӕ фарсмӕ куыннӕ рбалӕудаиккат, мӕ разыйы ныхас куыннӕ загътаиккат, саразут ӕй, ӕз мӕ къухмӕ исын уыцы хъуыддаг ӕмӕ саразӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рынцыдаин ӕз. Фӕлӕ мӕ ныфс уыдис, нӕ фарсмӕ кӕй дӕ, ӕмӕ нын стыр ӕххуыс кӕй бакодтай, стыр бузныг. Ноджыдӕр иу хатт тынг стыр ӕххуыс мын бакодтой Цӕгат Ирыстон. Ерын нӕхимӕ архивы цы уыдис, нӕхимӕ библиотекӕты цы уыди, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр сарӕзтам нӕ. Стӕй ма интернетӕй дӕр мын тынг ӕххуыс бакодта Плиты Инал. Бирӕ дзы фӕкуыста, бирӕ дзы систа тынг. Англисагыл дӕр, исты французагыл дӕр, исты немыцагыл дӕр. Мӕ уыдон стӕй бакӕсын кодтам. Французагау фыст чи уыди, цъус у, фӕлӕ арвыста Францмӕ, уый дӕр. Ӕмӕ уый дӕр бакуыстой, зӕгъгӕ. Иу дзырдӕй, цы рмӕг дзы ӕрцыдис, ӕрмӕст ам тымбылы, уыцы ӕрмӕг у тынг ӕстыр ӕрмӕг сомбоны диссертацитӕ ныффыссынӕн дӕр. Битарты Зоя куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ чингуытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны библиотекӕтӕн ӕмӕ музейтӕн, афтӕ ма ахуыргӕнджытӕн дӕр, кӕцытӕ куыстой программӕтӕ Малусӕг ӕмӕ Ног фӕлтӕрыл. Цалдӕр экземпляры та дзы ӕрвыст ӕрцыдис Цӕгат Ирыстонмӕ, зонад-иртасӕн институтӕн, Дзӕуӕджыхъӕуы зонадон центрӕн, периодикон рауагъдӕтты редакцитӕн, поэттӕн, фысджытӕн. Чингуытӕм ма лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ирон диаспоратӕн, Мӕскуыйы ӕмӕ Санкт-Петербурджы институттӕн, афтӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты ахуыргӕндтӕн дӕр. Четкъуты Регина, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Луганскы Адӕмон Республикӕйы шахта «Красный партизан»-ы аскъуыд транспортон кълеткӕйы бӕндӕн. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕмард сты фараст адӕймаджы. Ӕрцӕугӕ трагедийы фӕстиуӕгӕн президент Бибылты Анатолий мӕсӕллӕйы тел арвыста Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникмӕ. Цитата: «Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад, адӕмы ӕмӕ мӕхи номӕй мӕсӕллӕй зӕгъын, ацы ӕвирхъау трагедийы чи фӕмард, уыдон хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн, фӕцӕфуӕвджытӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, тагъддӕр цы сӕнӕниз уой, уый фӕндиӕгтӕ». Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Забайкальский крайы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Андрей Гурулев. Уӕрӕсейаг уазӕджы йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цы ахсджиаг фарстытыл цыд, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Забайкальский крайы хицауады сӕрдары хӕдивӕг, Уӕрӕсейы 50 ӕфсадыл раздӕры командӕгӕнӕг инӕлар-лейтенант Андрей Гурулев. Уый рагӕй зонгӕ у Хуссар Ирыстонимӕ, йӕ проблемӕтӕ ӕмӕ йӕ ӕнтыстытимӕ. Уазӕджы уал фыццагдӕр йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ӕмархайды, ӕмкуысткӕнынады ӕмӕ культурон бастдзинӕдты, ахуырады ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фадгуыты ӕххуысы фарстыты фӕдыл. Там четко как бы создалось два сегмента. Первый сегмент – это взаимодействие между Забайкальским краем и Южной Осетией. Мне скажут: «Слушай, ну за 6, за 7 тысяч километров твой Забайкальский край, Южная Осетия, ну как вообще может выглядеть?» Там сейчас будут говорить: «Ну культурные связи», да, это важно. Но я акцент сделал, между прочим, на межпарламентском общении, что очень важно, в том числе по приведению и совершенствованию нормативно-правовой базы. У вас есть свой законодательный орган, правильно? Но самое главное, акцент сделан на обучении. У нас все-таки есть Читинский государственный университет. У нас очень мощная Читинская государственная медицинская академия, которая по рейтингу третья в стране. Третья в стране. Не просто это там какой-то дутый рейтинг, это реально выпускает достойных, высококвалифицированных врачей различных специализаций. Я думаю, для Южной Осетии эта тема очень актуальна. Четвертый момент. Я говорю: «Давай посмотрим так. У тебя же сейчас есть университет. И, скорее всего, не хватает преподавателей, потому что многое было утеряно за те годы вот этого безвремения. Давайте посмотрим, может быть, кто-то из наших, поглядим, или молодых специалистов, кто защитился хотя бы на кандидатскую, может быть, поедет сюда при создании каких-либо условий и будет учить здесь наших детей. Ведь это нормальная тема, она вполне реализуемая». Второй сегмент – это будущее. Что такое депутат Государственной Думы? Они сразу начинают говорить: «Вот он там сидит, пишет законы». Депутат Государственной Думы прежде всего лоббист интересов тех регионов, от которых его избрали. Лоббист интересов в любом министерстве экономического развития, образования, школы, да, Минэконом, все остальное. Министерство культуры и спорта нужно? Нужно. Минстрой нужен? Минтранс нужен? Вот чем занимается в основе своей депутат Государственной Думы. Он продвигает интересы своих избирателей. У меня Забайкальский край, но у меня Южная Осетия. Прекрасно. Поэтому одно другому не мешает. И, в принципе, при нормальном целенаправленном сотрудничестве в парламенте нашей любимой Родины, я думаю, все вполне реально сделать. Мы просто сейчас об этом проговорили. Механизм, в принципе, понятен. Просто надо сейчас после выборов, если все нормально получится, дай бог сложится, к этому приходить и начинать этим заниматься. Я вам сейчас девчатам говорю: «Девчонки, я вас помню». «Да, мы вас тоже помним, мы там работали тут». Конечно, к Анатолию Ильичу Бибилову мы с ним работали вплотную, в любых должностях, в которых он до этого был. Конечно, очень бы хотелось, чтобы Южная Осетия в дальнейшем цвела и развивалась. Тем более у вас, ну, все предпосылки для этого есть. Я вот сегодня смотрю, ну, это же небо и земля, что было там в восьмом, там, 10-м году, где же ужас, что творилось. А сейчас? Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстыты Андрей Гурулев хайад исы парти Иугонд Уӕрӕсе. Хуссар Ирыстоны территорийыл цӕрӕг ӕвзарджыты хъӕлӕстӕ хауынц Забайкалы зылдмӕ, ӕмӕ Андрей Гурулев куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йын ацы хъуыддаг у тынг ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстонимӕ баст у йӕ царды дзӕвгар рӕстӕг. Меня связывает с ней служба 58-й армии. В ней я и познакомился с Южной Осетией. В ней это 58-я армия и, в принципе-то, определила исход тех событий, которые были. Это ужас, это убийство мирного населения, расстрел миротворцев и все те другие события, которые, наверное, навсегда останутся в нашей памяти. Не только Южной Осетии, но и всех тех, кто в свое время защищал здесь эту Южную Осетию, да и, в принципе, Россию в общем, от тех посягательств, которые были. Это же не Саакашвили придумал, это все было волей из-за рубежа. Поэтому мы защищали и Южную Осетию, защищали Россию. За все это время, ну, я очень много отдал, я последних 3 года отдал Забайкальскому краю, когда ушел, уволился из армии и стал заместителем губернатора Забайкальского края. И, конечно, там работал. Ну, сейчас выпало такое счастье, оказывается, что все избиратели Южной Осетии, они входят в избирательные округа Забайкальского края, поэтому в рамках предвыборной программы я сразу начну с того, чтобы за Единую Россию, и по этому вопросу приехали, нисколько этого не стесняемся, потому что когда спрашивают, а почему ты за Единую Россию? Говорю, а я 35 лет отдал армии, 3 года почти государственной службы, я никогда не работал в коммерции, я никогда не работал в частных предприятиях, я за кого должен идти? За партию власти, которую поддерживает лично наш президент Владимир Владимирович Путин. Но теперь мы вернемся обратно к тем моментам, которые были. Вот сколько с тех пор изменилось? Ну да, разбитые улицы, потерянный народ, отсутствие детей на улицах, это все же это было, убитые дороги. С чего начинали? С элементарного, да? Хоть как-то восстановить, дать какую-то жизнь. Ведь все было загублено, включая коммунальное хозяйство, разбитые дома, школы. Вон башня, да я до сих пор, молодцы, что не убрали, честно говоря. Я приехал, думаю, она должна все равно постоянно быть там памятником тем событий, чтобы ни у кого ни из головы не вылетели. В любом варианте. А сейчас, вот сегодня, у меня здесь 3 года не было, последний раз мы уже в 2018 году здесь попрощались уже с командиром 4-й военной базы, со всем руководством республики. Я убыл для дальнейшего работы. Но сегодня вот, я нигде не видел разбитых домов. Сегодня я увидел хорошие дороги. Сегодня я увидел новую школу, которую вы ввели. Я сегодня увидел университет, который построили в то время, пока меня здесь не было. Но самое главное не в этом. Я увидел счастливые лица людей. Я увидел, что они идут по улице, у них, значит, они что? Они радуются сегодняшнему дню, и у них есть уверенность в будущем. И вот это, наверное, самое главное достижение за все это время. 2019 азы февралы мӕйӕ фӕстӕмӕ Андрей Гурулев у Забайкальский крайы хицауады сӕрдары хӕдивӕг къухдариуӕгад кодта уӕлвӕткон уавӕрты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны хъуыддагӕн, кӕцытӕ фӕзындысты зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн. Йӕ хъус дары ӕрдзон фӕсауӕрцты министрады ӕмӕ регионы ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады департаменты архайдмӕ. Что такое Забайкальский край? Это чуть больше миллиона населения. До восточной границы 750 километров, до западной 600, до южной 650, а до северной 2 часа на самолете. Причем климат совершенно разный. Есть и степные районы, есть и лесные, есть и лесотундра, и есть горные, есть межгорные. Вот чего только нету. У нас три беды есть, которые постоянно происходят. Это пожары, наводнения. Еще мы, исходя из нашего состояния коммунального хозяйства, я думаю, у вас тоже эта проблема существует, мы еще замерзаем, но у вас зим таких нет. Да, а у нас при температуре минус 40 и ниже начинаются, ну, довольно-таки серьезные проблемы с этим делом. Потом вот у нас три состояния. Мы или горим, или тонем, или замерзаем. Работы хватает по полной программе. Не считая того, что мне подчинено Министерство природных ресурсов и полностью, и все остальные министерства в рамках тех вот обязанностей по чрезвычайным ситуациям, по ЧС, которые я выполнял. Поэтому, ну, даже на России 24, вы, наверное, море сюжетов найдете, где, начиная с 19 года, то там выступаем, то тут выступаем, то тут тушим, то спасаем из воды. У нас в этом году очень большое наводнение. У нас ущерба на 7,5 миллиардов. У нас надо построить почти 1000, ну не 1766 домов, пока то, что насчитали, думаю, но 1000 домов построить надо. Это то, что людям жить негде, мы расселяем. Нам надо практически такое же количество отремонтировать. Нам надо восстановить. У нас смыло 71 мост. Вот представьте, 71 мост смыло. Сейчас только временные проезды есть, а еще остались населенные пункты, где на лодках добираются или вертолетом. Другого варианта нет. И вот это все надо будет еще провернуть. Но у нас были пожары 2019 года. У нас ущерб превысил почти 3 миллиарда рублей. Мы восстановили, но три деревни заново. Вообще заново. Мы восстановили 152, он называют чабанские стоянки. Ну, по сути, 152 крестьянско-фермерских больших хозяйства. Это с коровниками, кошарами, жилыми домами, там, банями, сараями, всем остальным. Тракторами, которые мы покупали и дали людям, те, которые живут на земле, а у нас степные районы, это основной способ, это выпасное животноводство. То есть скот, несмотря на морозы, так как снега мало, круглые сутки, круглогодично пасется в поле. Их там собирают и бараны, и кони, и крупнорогатый скот, и верблюды кое-где даже есть. Поэтому у нас там все интересно в этом деле. То есть работы не то, что хватает, ты постоянно этой работой живешь. Вот. Но так как Забайкальский край решил, что Вот, по инициативе граждан Забайкальского края, что я должен стать депутатом Государственной Думы, это была не моя инициатива, откровенно говоря, жителей. И когда я узнал, что, оказывается, мои избиратели в Южной Осетии, я говорю: «Ребята, я туда поехал». И если у кого-то будет возможность посетить наш Забайкальский край, мы всегда примем с протертыми объектами, не просто на время в гости, а это тоже можно. Там и туризм хороший, и на Байкал можно заехать, в Бурятию не доезжая, но и на учебу, и на другие мероприятия, на работу, пожалуйста. У нас по-всякому мы готовы встретить любого жителя Южной Осетии. Андрей Гурулев банысан кодта, республикӕйы цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон кӕй фӕзындысты инфраструктурӕйы ног объекттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн загъта дарддӕры размӕцыды ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Бязырты Стелла, Уалыты Мадинӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Республикӕ размӕ цӕуы ӕмӕ ӕндидзы инфраструктурӕ дӕр. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы фӕндӕгты хӕрзарӕзтадмӕ. Асфальтгонд цӕуынц куыд республикон нысаниуӕджы фӕндӕгтӕ, афтӕ горӕты уынгтӕ дӕр. Фӕндӕгтӕ ӕмӕ уынгтӕ хӕрзарӕзт кӕныны нысанӕн асфальт уагъд цӕуы Дзауы районы уӕвӕг заводы. Асфальтуадзӕн заводы архайды фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Дзауы районы фӕндаджы былыл 8 километры ӕппӕт хъомысӕй кусы асфальтуадзӕн завод ӕмӕ асфальтӕй ифтонг кӕны ӕнӕхъӕн республикӕйы. Хаххы хъомысад у 102 тоннӕйы асфальт сахаты мидӕг. Асфальтӕй иу машинӕ байдзаг кӕнынӕн бахъӕуы 15 минуты ӕмӕ ласт ӕрцӕуы, асфальт кӕм кӕнынц, уыцы бынатмӕ. Завод у иу егъау ифтонгад, кӕцы ӕвӕрд ис гом бынаты. Ам исынц заказтӕ асфальт егъау гуырахстӕй рауадзыны фӕдыл. Каждое утро в 7 часов приезжаем сюда на завод, начинаем процесс подготовки завода. В течение часа это все налаживается. К 8 часам, 8:30 мы уже начинаем выпускать асфальт. Фӕстаг рӕстӕджы заводӕн куыст ис фылдӕр. Ацы хъуыддаг бирӕ бӕрцӕй баст у, республикӕйы фӕндӕгтӕ хӕрзарӕзт кӕй цӕуынц, уыимӕ. Ардыгӕй цӕттӕ асфальт фервитынц объекттӕм. Непосредственно слежу за процессом работы я, как бы зав производства, также оператор. Сырье у нас завозится, отсев щебень, это 6 километра дробильно-сортировочной установки, а все остальное как бы завозится уже извне, с Владикавказа. Асфальт уадзыны рӕстӕджы заводы ӕппынӕдзухӕй радгӕс вӕййы техникон оператор ӕмӕ кӕсы монитормӕ, йӕ хъус дары, асфальт куыд уагъд цӕуы, уымӕ. Ам хъӕуы лӕмбынӕг хъусдард, уымӕн ӕмӕ чысыл хъӕндзинад дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕны асфальт уадзыны фӕдыл егъау ифтонгады ӕрлӕууын кӕнынмӕ. Мы находимся в операторской. Это находится здесь пульт управления, как говорится, глаза, уши. Отсюда оператор сидит и наблюдает за всем процессом работы. Это все как бы усовершенствовано, установлены новые шкафы, оборудование. Асфальт ӕрцӕттӕ кӕнынӕн сӕйрагдӕр ӕрмӕджытӕ сты алыхуызон фракциты змис ӕмӕ битум, куыд иууыл ахсджиагдӕр ӕрмӕг, афтӕ, зӕгъы асфальтуадзӕн заводы хистӕр прораб Куымӕридтаты Таймураз. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ рагацау дӕр зындгонд вӕййы, боны мидӕг цас асфальт рауадзой, уый. Все зависит от заказа, какой заказ, какой объем работы. Бывает так, что начинаем, например, утром с 7 часов, можем оставаться до 10 ночи, до 12 оставались. По-разному. Асфальтуадзӕн заводы куыст у вазыгджын, кусджыты алкӕимӕ дӕр баст у, рауадзгӕ асфальты гъӕд куыд уыдзӕн, уый. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тедеты Эльза, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылаз дӕр ног ахуыры азы райдианы ӕвзонг техникты станцӕйы уагъд ӕрцӕуы гом дуӕртты бон. Ахуыргӕнинӕгтӕн фадат вӕййы, сӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр чи у, ахӕм кружок равзарын. Афтӕ та уыд ацы аз дӕр. Ӕвзонг техникты станцӕйы архайдмӕ чи цымыдис кӕны, уыдон нымӕцы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы ӕвзонг техникты станцӕйы ауагъдӕуыд гом дуӕртты бон. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд станцӕйы баиугӕндты куыстытӕ ӕмӕ архайд фенын, афтӕ ма бынаты техникон къордтӕм хи ныффыссын. Мадзалы программӕйы уыд цӕстуынгӕ равдыстытӕ. Ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой аивадон баиугӕндты архӕйдтыты равдыстытӕ ӕмӕ презентацитӕ. Уыдон нымӕцы информацион технологиты ӕмӕ программӕ ӕвӕрынты, радиоконструкци, робототехникӕ, райдиан техникон моделгӕнӕн ӕмӕ ӕндӕрты. Станцӕйы аивадон къордты кабинеттӕ фенын кӕй фӕндыд, уыдонӕн та бацӕттӕ кодтой экскурситӕ. Фӕндыди нӕ равдисын, шы объединениетӕ нӕм и, шы гӕнӕн и мах ма аразын, нӕ ахуыргӕнджытӕ сӕмӕн ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты, шы программӕтӕ. Сывӕллӕттӕ абон. Сӕ бон сси ӕрбацӕуын, бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм уыди, тынг ӕхсызгон нын у. Мӕ сын фенын кодтам се станоктӕ нӕм и, се кружоктӕ, гӕнӕнимӕ цӕм бацӕуой. Мӕ бирӕ сывӕллӕттӕ нӕ зонынц мӕнӕ махӕн организацийы. Базонын чай, фенын чай сӕхӕдӕг сӕхи сӕстӕй мастер-классты дӕр хайад райсынч. Мӕ уже ӕмбарынч, сӕ бон кӕм суджени бакусын, кӕм сын уыджен интересныйдӕр, мӕ уже цыдӕр кружоктӕ сӕхицӕн равзарынч. Ахӕм мадзӕлттӕ Цхинвалы ӕвзонг техникты станцӕйы разамынад бацӕттӕ кӕны ӕрвылаз дӕр ахуыры азы райдианы. Техникон нысанмӕздӕхт уӕлӕмхас ахуырадон уагдоны ацы аз байгом дыууӕ баиугӕнды 3D хуызы макетгӕнӕн ӕмӕ райдиан техникон ахуырад. Ацы кружок ахуыр кӕны сывӕллӕтты архитектурный элементтӕ, вот архитектура, дизайны куыд хъӕуы архайын, йӕ начало, именно йӕ райдиан. Ӕмӕ фыццаг ахуыр кӕнджысты макеттӕ аразын гӕххӕтӕй. Ис специальный гӕххӕтт макетирование, ӕмӕ аразджысты хӕдзӕртты макеттӕ, зданиты афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ нӕ нӕхи традиционный хӕдзар, нӕхи традиционный мӕсыг кӕсы, ахӕм макеттӕ аразджыстӕм. Фӕстӕдӕр, кӕд нын фӕрӕзтӕ ӕмӕ балхӕнӕм компьютертӕ, уӕд уже ахуыр кӕнджысты промышленный дизайны основӕтӕ дӕр. Иу объединение ма аразӕм, уый та хуынджени начальное столярное дело. Уым та сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнджысты, куыд хъӕуы архайын ручной инструменттӕ ӕрхырх, рубаны, лобзик. Мӕ исджыстӕм сывӕллӕтты второй, третий ӕмӕ четвертый класс. Ӕвзонг техникты станцӕйы лӕмбынӕг хъусдард цӕуы профориентацион куыстмӕ, кусы техникон ӕмӕ нывӕфтыд здӕхӕны. Сывӕллӕттӕн сӕ бон у сӕ аивадон курдиат райхалын ӕмӕ сфидар кӕнын, техникон прогрессы сӕ тыхтӕ бафӕлварын, сӕ фидӕны дӕсныйад равзарын. Абон станцӕйы ахуыргӕнджытӕ уазджытӕн ауагътой мастер-класстӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ. Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ сразӕнгард сты ӕвзонг техникты станцӕмӕ ахуырмӕ бацӕуынмӕ. 3D ручкӕ у, ӕмӕ дзы дӕ бон у нывӕрын фӕстийӕ пъластик. Мӕ йӕ фынджы схъанвӕ, ӕмӕ стӕй дӕ бон у цыдӕриддӕр дӕ бафӕнда, уый ныв кӕнӕн. Пластик вӕййы любой дӕр. Ӕмӕ хъавджы сывӕрын градус. Стӕй вӕййы мӕ чиныг специалон ис ӕмӕ джы ныв кӕнай. Фӕлӕ йӕ фынджы мӕнӕ гӕнӕн нывдан куыджы кусай, дӕ къух басудздженис. Вӕййы 200 градусӕй фылдӕр йӕ фынджы. Ӕмӕ ма ноджы архайджы хъӕуы Ис специальный кнопкӕтӕ ӕмӕ ис специальный экран. Та дӕр уыдон дӕр фӕсыст мӕ зӕрдӕмӕ сты сыгъдӕг хъӕдӕй арызт. Абон ардӕм ӕрбацыдыстӕм, сарӕзтам пъандатӕ. Ацы аз ӕвзонг техникты станцӕйы кусдзӕн 16 баиугӕнды. Уым ахуыр кӕндзысты 70 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Алы баиугӕнды дӕр ахуыртӕ сты ӕнӕаргъӕй. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны адӕм банысан кодтой Джеры дзуары бон. Сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы бафӕдзӕхсыны нысанӕн Джеры дзуармӕ алы аз дӕр фӕцӕуы бирӕ адӕм. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕмрӕнхъ ацы аз дзуармӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг Уастырджи, табу дын уӕд! Фыццаг хатт Цӕгат Ирыстонӕй сорганизацигонд къорд ӕрцыд Джеры дзуармӕ, цӕмӕй скувой ирон адӕмы баиу кӕныны тыххӕй. Ӕртӕ уӕлибӕхы, ӕртӕ фӕрскы ирон бӕгӕны зарджытӕ ирон адӕмы рагон традицитӕ ӕххӕстгӕнгӕ Джеры дзуармӕ ӕрцыд дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Стыр Хуыцау табу дӕхи сӕфӕт! Абон у стыр бон, стыр кувӕн бон. Джеры дзуары бонтӕ райдыдтой, ӕмӕ не ппӕт дӕр йӕ хорзӕх куыд уон, бӕрсӕм уын нӕуӕд. Дзуармӕ цӕуджытӕн сӕ иу хай ӕрцыдысты сабаты нывондӕн гал ӕркӕнгӕ, дыккаг хай та дзуармӕ скувынмӕ цӕттӕ куы уыдысты, уӕд. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕд раразмӕ кодта хъӕппӕрис, цӕмӕй сорганизацигонд къордӕй ӕрцӕуой Джеры дзуармӕ. Уымӕй размӕ та хъӕппӕрисон къорд уыдысты Реком ӕмӕ Хетӕджы дзуӕртты. Мах дӕр сфӕнд кодтам, фӕсивӕд, цӕмӕй Ӕрбацӕуӕм нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕм, иумӕйагӕй нӕ рагфыдӕлтӕм цы гъдау уыди ӕмӕ цы кад уыди, уыцы кад ӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нывонд скодтам. Уыцы нывонд уыди дзуары бынмӕ. Мӕ абон ам акусарт кодтам ӕмӕ уыцы иумӕйаг кусӕрттагӕй Цӕгат ӕмӕ Хуссар ӕллон бӕстӕтӕ иумӕйагӕй бафӕдзӕхсынмӕ мах иу адӕмы хатт стӕм. Адӕймагӕн галиу хай уа, йӕ рахиз хай уа, исты уӕлдай сӕ ницы уӕлдай сӕ, афтӕ нӕу. Ӕмӕ уӕлдай нӕу, цы хуссардыгӕй срисса, цы галиуырдыгӕй срисса. Мах иу адӕмыхатт стӕм ӕмӕ хъуамӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ фидарӕй лӕууӕм ӕмӕ хъуамӕ цӕуӕм кӕрӕдзимӕ ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕм цы гъдау и, уыцы гъдаумӕ гӕсгӕ цӕрӕм. Бызыккаты Таймураз бахатыд Алагиры районы куырыхон лӕг Хъайтыхъты Боламӕ, цӕмӕй уый ӕрбаиу уа дзуармӕ цӕвджытимӕ ӕмӕ ӕрцӕуой Хуссар Ирыстонмӕ. Уый нӕ нӕ загъта фӕсивӕдӕн ахӕм хӕрзиуӕгон хъуыддаг саразыны фӕдыл. Лично я приехал лишь только потому, что есть зов сердца, ирон ӕгъдӕуттӕ сӕ бынат уой, нӕ кӕстӕртӕм нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ дзӕбӕхӕй ахӕццӕ кӕнӕм. Ӕрмӕстдӕр уӕд хӕрӕстӕн. Мӕнӕ адӕм сӕхӕдӕг загътой, дыууӕ Ирыстоны кӕрӕдзимӕ цӕмӕй хӕстӕгдӕр уой, ӕнгомдӕр уӕм, ӕмӕ не гъдӕуттӕ дӕр иу уой, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр иумӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ардыгӕй бирӕ адӕм ӕрцӕуы Рекоммӕ дӕр, Хетӕджы Уастырджи кувӕндонмӕ дӕр. Ӕмӕ йе ртӕ фыццаг хатт мах дӕр разыстӕм ӕмбырдӕй. Ӕмӕ загътой, абонӕй фӕстӕмӕ иумӕ кӕнӕм нӕ бӕрӕгбон дӕр, не гъдӕуттӕ дӕр. Мӕ ой хорз хъуыддаг у, мӕ ууыл се архайдон се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Дзуары акувыны фӕстӕ бӕрӕгбонмӕ чи рцыд, уыцы фӕсивӕд сӕ куывд адарддӕр кодтой ирон традицитӕм гӕсгӕ. Фынгыл уыд ӕрмӕстдӕр фыдызгъӕл, уӕлибӕхтӕ, дыргътӕ ӕмӕ ирон бӕгӕны. Банысан кӕнын хъӕуы, кӕмӕй куывтой, уыцы бӕгӕны фых куыд ӕрцыд, уый дӕр. Уый сфыхтой Цӕгат Ирыстоны авд дзуары суадӕттӕй ӕрӕмбырдгонд донӕй. Дзуары бын хъуыст ӕрмӕстдӕр ирон музыкӕ, фӕсивӕд кафыдысты национ кӕфтытӕ, нӕлгоймӕгтӕ ерыс кодтой армрестлингӕй. Анчай, анчай! Къухтӕ там же воздуха. Все, Джеры дзуармӕ ӕрцӕуыны хъуыддаг чи сорганизаци кодта, уыдон ныфс ис, фидӕн азы Джеры дзуары бӕрӕгбонмӕ кӕй ӕрцӕудзӕн ноджы фылдӕр адӕм. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Куыдзейты Азӕмӕт, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕрвылбон дӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.